Amatshono sizwe sikaMthwakazi silamukela njalo kwesinye isiqephu sethu sezindaba ngomsakazo we-Citizens Movement Radio. Namhla kungoLwesibili zingama-28 kuMfumfu ngomnyaka ka-2025. Indaba lizethulelwa nguKhethiwe Tshuma. Ngesikhangele kwezigijima phambili namhlanje. Kube yibusuku obude kwele Harare lapho ibandla leZanu PF selikhethe ukuba lihlasele ibandla eliphikisayo ngokushisa. Ibandla eliphikisayo, abalwela inkululeko kanye labasebenza emphakathini sebetheka ihlomi hlasele kuMnangagwa lapho bezimisele ukuvimba udaba luka-2030. UMongameli uChamisa ukhuthaza intsha ukuba kayilingise kuntsha yaseMorocco ukuze labo bazikhulule. Nanzi indaba zethu ngokugcweleyo. Ngesenzo esivamileyo kubandla leZanu PF, labo abacatshangelwa ukuba basebenzela uhulumende baye bashisa ihofisi ye-Saves Trust izolo kusihlwa lapho bekumele kwenzelwe khona umhlangano izakhamizi ukuze bale udaba luka-2030. Ngalokho kukhitshwe ngumnikazi wale indawo uDokotela u-Ipo Mandaza uthi indawo lapho kwenzelwa khona le imihlangano yiyo etshisiweyo phakathi kobusuku. Uye wathi njalo isango eliyilo elisetshenziswa ukungena liye lagaxwa ngamaketani lakhiywa. Kwesinye njalo isehlakalo eHighfields, indlu eyomunye webandla eliphikisayo uGift Mgwende iye yatshiswa layo izolo kusihlwa. Intatheli zindaba yethu yomsakazo weCitizens Movement Radio isiphele imininingwana. My name is Langton Mwanaka reporting for CMR. This morning, the world woke up to news that the Subs Trust venue for the press conference was petrol bombed by thugs who did not want the opposition and civic society leaders to speak to citizens on how they have united in a non-partisan manner in an effort to stop Mr. Mnangagwa's unconstitutional 2030 agenda. Let's hear some of the leaders Tendai Biti, Job Sikhala, Munyaradzi Gwisai, Jacob Ngarivhume and Ibo Mandaza speaking. So the message that we want to send to our people and to the patriots who are here is that your message has been heard. You have shown that you shall not be intimidated. The people shall defend democracy and constitution and the constitution. And so this is what we are doing. We will therefore be proceeding. We are announcing in due course measures that will be done to go forward and so forth. Perhaps my colleague, Comrade Job, might say a word or two. Completely that you have seen how, we have been disrupted today. They've been hunting down and following us wherever we have been. We went to our lawyer, Agent Gumbo, to give him instructions to the effect that we must be allowed to proceed with our press conference. But they came and besieged the law firm of Agents Gumbo that we were not supposed to be and to be allowed to gather at any moment. And also, as you have all witnessed since morning, that there was a terrorist attack at our intended venue here at Sapes Trust, which is owned by Professor Ibo Mandaza, who is with us here. It shows the state of the national panic. As we are speaking here and we are gathered here, you can see the riot police officers are now approaching here, demonstrating that the dictatorship is in panic. So Zimbabweans, don't panic. Very soon we are going to announce the next course of action after this. We have heard that they've done the same in Bulawayo, but don't panic. The next way forward is going to come. Over to you, Mkoma Tendebes. Yeah, just to say that thank you for everyone who came. Very sorry to Dr. Mandaza and the arson. Very sorry to Gilbert Mbwende and the arson that took place at his house. This is a new process, a united process of concerned citizens against the mutilation of our constitution, against the vandalization of our constitution. It's a non-partisan, non-political effort to defend the constitution. So we are uniting everyone to move forward to defend the constitution, the constitutionalism, the values of the liberation struggle, and the values of our own democratic struggle with people like the great Morgan Tsvangirai and the great Gibson Sibanda. So we will tell you in due course our next course of action, but we want to thank you for your patience. Over to you, Comrade Ngarufume. Yeah, thank you very much, members of the press. To my brother here, Professor Ibbo Mandaza, we are so sorry for what happened, but this won't be a deterrent in terms of our agenda as the people of Zimbabwe. We are united against the 2030 nonsense. We are not at all going to accept it. And this is a statement. The reason why the regime is panicking is because now, even as democratic forces, we have found each other. We are coalescing and we are brought together by a common purpose to oppose the mutilation of our constitution. And that is not going to change. So we'll stay in touch with you all, and we are so determined to move forward so that we stop this nonsense. So thank you so much, and we really appreciate your support. Thank you so much. Over to you, Professor Ibbo Mandaza. Sure. Yeah, well, thank you very much. I'm sorry that it has come to this, but then it's not surprising at all. And what's amazing now is the correlation between what happened just after midnight, the arson, the abduction of the security guard, who I'm glad to say is survived, is back. But he reports that they arrived about midnight, two vehicles. He says it was dark, must have been about 10 people. They bundled him into a vehicle, gagged his mouth, and he didn't see the rest, he just heard the explosions. Clearly a petrol bomb was thrown into the seminary. That was the main target. It was done by people who know the geography. And they forgot that because of the harassment we were having over the last 2 years, and including the burning down of the restaurant 2 years ago on the 10th of August, ahead of the elections, we had stopped having the seminars here. We're having it virtually. So what's happening here? That's wonderful. So this is what happened. So it's clear that the idea was to stop this press conference taking place. Loba behlasela ngokubhonjwa imbumba yabantu abagoqela iziphathamandla zebandla eliphikisayo, abalwela inkululeko, abasebenza emphakathini, abamabandla kanye lezifundi sebezimisele ukuvimba umongameli webandla leZANU-PF lo obusa ngodlakela uEmmerson Mnangagwa ukuba phambanise isisekelo sombuso ngokungezelela isikhathi sakhe sokuhlala embusweni ukuze kwedlule amahlandla akhe amabili. Intatheli zindaba yethu ye-CMR isiphelo umbiko. My name is Langton Mwanaka reporting for CMR. Despite the arson attack, some of the leaders managed to hold a press conference denouncing the 2030 agenda. Let's hear Honorable Agency Gumbo speaking on behalf of this Triple C leader, Senator Jameson Timber. Thank you very much, Comrade Chair. And I will speak today, number one, in my own state as a member of parliament, as a patriot and a child of the motherland. But I will also address you, fellow compatriots, on behalf of Honorable Senator Jameson Timber, who, as you all might know, was part of this panel, but could not be here today because of other commitments in the sub-Saharan region. Fellow compatriots, we gather here today with our accepted differences, but a common goal. We gather here today as patriots and sons and daughters of the motherland who accept that when there are selfish interests that threaten the very fabric of our democratic aspirations, aspirations which have seen blood being shed, aspirations which have seen tears cascading down the cheeks of our mothers and fathers, our differences become just but a superficial thing. We gather here, comrades and friends, at a pivotal crossroads in our nation's history, a moment that demands our unwavering commitment to the ideals of democracy and justice. We find ourselves called upon to defend the sacred foundation of our republic, the very constitution that embodies the collective will and aspirations of our people. This is not merely a document. It is a testament of our shared journey, born out of struggle and sacrifice. In recent times, certain factions within ZANU-PF have sought to undermine this democratic cornerstone, attempting to impose their own agenda under the guise of progress. Let us be clear. These actions are not in the service of the people of Zimbabwe, but rather in the interest of a select few who view our beloved nation as their personal domain. We must rise, comrades and friends, with no division, but with unity transcending race, ethnicity, and political affiliation, to say a resounding no to these threats against our constitutional order. Our constitution, ratified by the overwhelming majority in 2013, represents a milestone in our quest for genuine democracy. A milestone we are prepared to defend with unwavering resolve. To my fellow parliamentarians and compatriots who are there at Mount Hampden, we understand that today Emmerson Dambudzo Mnangagwa is delivering what is called a State of the Nation address. And he does so in the wake of a threat, in the wake of threat of mutilation of our constitution. So we have declared that the State of the Nation address is what is happening here today in defense of the motherland. I call upon all members of parliament and all progressive Zimbabweans to join this noble cause. Let us employ every constitutional avenue at our disposal, guided by our conscience and our duty to the Republic. Together we can hold this march towards authoritarianism and reaffirm that Zimbabwe belongs to all its people, not just a privileged few. This is a call to action, a call to arms. Not arms of weapons, but of words and deeds that reflect our commitment to justice and the rule of law. Let the fire of the revolution burn within our hearts as we unite to protect the legacy we have built and the future we envision for Zimbabwe. In my words, I say, A luta continua. Meanwhile, ZINASU President Emmanuel Sitima had this to say. Fellow Zimbabweans, it is youth of today. We carry the burdens not just of yesterday, but the burdens of tomorrow and of posterity. ZANU-PF, for all its lack of direction and purpose, when it concerns the very same people it claims to represent, has not just been an era of errors, but has become a symbol of tired narratives, excuses, and punitive accumulation of wealth and power that has become so brazen. It is now serious insult, comrades, on the intelligence and integrity of the young people of this country. It's not just the intelligence of this country, but also as the youth of this nation, we are deeply disturbed by these unconstitutional mechanisms and the brave disregard for the law and spirit of democracy in this nation. They have seen it fit to extend the term of one so corrupt and disengaged from the everyday lived realities of the people of this country. The excuse of this extension would be seen as ridiculous and out of context if not for the chain of ridiculous and downright dangerous decisions that the party of ZANU-PF has made in its blood history of great disservice to this nation. By reactionary noise resolution that seeks to amend the constitution does not only weaken our constitution, but weakens our future as young people of this country. Through elevating mortal beings who can be easily replaced by anyone seated next to us here. They have sought to create an illusion that President Dambudzo Mnangagwa is some superhuman, some superman of a leader, when it is very obvious that this decision has less to do with the people of this country, but more to accumulate wealth and to promote the agenda of the Ghana and this nation. Comrades and friends, The reality is that as young people, we will not continue and sit idly and go down in history as the most enlightened generation, but docile in our lifetime. Comrades and friends, we are already aware of the issues that are affecting not just the few millions of youth who are not just few millions of youth, but the generation of Zimbabweans. The young people are unemployed. They are sinking in depression. They are in financial difficulties and very few opportunities. We have a shrinking civic space and disorganized tertiary education system that the system has created. The mess must be cleaned, not beyond 2028. We are of the view that a student in this country, Emmerson Dambudzo Mnangagwa, has kept enough unemployed graduates. He cannot continue beyond 2028 to keep degree vendors. They have reduced our degrees into a vending certificate, and we will not allow that to happen as young people in this country. A constitution must outlive leaders and not suffer the fate of being amended to soothe the egos and comfort of power-hungry dictators. We stand ready to... In Bulawayo, after press conference had been stopped by the police and had thugs, CMR managed to speak to Honorable Prince Dubeko Sibanda to hear what transpired and what the way forward is. Good afternoon, Palmer. Today we woke up in the morning, obviously, to the violence that has been perpetrated against properties in Harare, and the culprits are known. You know, we don't need to guess. We know the culprits. And we then also went to our venue, and we realized that as early as 9 o'clock, our venue was full of police officers, was full of CIOs, was full of military personnel, and some known goons, you know, people that are known as combi drivers in Bulawayo, but who are supporters of ZANU-PF, working jointly with the security forces. And for us, that is quite worrying, when security forces begin to operate together with goons and thugs, because what it means that the law and order would break down, and those people cannot be arrested by the people that they are working with. And then when we went there, we were blocked by men in civilian clothing, obviously, including those thugs and the goons that I mentioned. And they told me that the press conference had been cancelled. And when I asked who had cancelled the press conference, they told me it was the state. I asked them, the state, how does a state cancel a press conference that it didn't call for? Then they told me that because you didn't seek clearance. And I asked what clearance I needed for merely a press conference, and they couldn't respond to me. I identified myself to them, and I asked them to identify themselves. They couldn't identify themselves, including a superintendent who was in uniform. You know, the fun things, the other guy who wasn't in uniform introduced himself as a Spanda, something, something Spanda. And the police officer as well, and I could tell that these were not correct identification. So in the end of the day, they became violent. They wanted to attack some of the team that I was working with, asking them to delete videos that they'd recorded because they felt that it will expose them. So you see, it is very sad that 25 years after independence, Zimbabweans are no longer allowed to express themselves, especially expressing themselves towards a party resolution that seems to seek to bind everyone to it, even though we are not part of it. You know, so yes, they might block us today, but look, they are not blocking what people think. People don't want Emmerson Mnangagwa to extend his term of office. And the earlier they understand that, the better for this country, unless if they want this country really to turn into an orgy of violence. CMR also spoke to student leader Keegan Mathe, who was also attending the press conference, to hear his views on today's developments. Thank you very much, Citizens Movement Radio, for having us once again here On a sad day rather for democracy and constitutionalism in all its concerns and manifestations. We were saddened by the tragic events that unfolded at Bulawayo Club during the press conference, which was set to address the constitutional crisis bedeviling Zimbabwe under this not so resolute resolution number 1 by the Liberation Movement, which seeks to extend the presidential term limits to beyond 2028 to 2030 rather. So we had scheduled this conference in the name of calling out the ills and the manifestation that ZANU-PF has brought to our people, the misery that it has imposed against our people, and the misery that it ought to impose through this not so resolute resolution number 1. We are saddened by the acts of the security agents that confiscated our press statements and forcibly removed us from our scheduled venue after a tight contestation. We urge that all security agents and state institutions must be depoliticized, because it makes no meaningful reason that a merely underpaid officer of the state prevents and sides with those that yearn to oppress them. So it is a very tragic event that unfolded at Bulawayo Club today, and we call every progressive Zimbabwean to unite under this specific objection, or objective rather, of fighting ZANU-PF to reform and compelling it to reform out of power. Thank you very much for having us, Citizens Movement Radio. Umongameli wabantu sencome kakhulu imbumba ye-Gen Z yabantu abasha kwele Morocco, labo ababhikishe benqaba bomthetho ukuze bakhulule abalingani babo. Ephosela emakhasini akhe okuxhumana, umongameli uChamisa uye wathi abantu abasha baseMorocco bayagqugquzela. Lo bekungumlayezo obubhekiswe kubantu abasha kwele Zimbabwe ukuba labo banqabe udaba luka-2030 lolo lufuqwa libandla leZANU-PF. Kusenjalo, usomlomo webandla eliphikisayo uPromise Mkhwananzi, owayengumthungameli wenhlanganiso eyayisaziwa ngokuthi iThajamuka ngesikhathi sombuso kaRobert Mugabe, lo owayebusa ngesandla esiqinileyo, uye wathi abantu abasha bangumgogodla womzabalazo wotshintsho. Ake sizweni uMkhwananzi ekhuluma. Well, we applaud and were encouraged by the courage and bravery of the young people from Morocco. It is reminiscent of our days in the Tajamuka movement, where young people showed their power, showcased their courage, and helped abdicate the long and brutal rule of President Mugabe. We challenge today's youth to come together and challenge Mr. Mnangagwa. We challenge the youth of Zimbabwe to unite and fight for legitimacy, fight for democracy, fight against corruption, fight for reforms in the broader democratic struggle for our people. Isiphathamandla sebandla eliphikisayo uSenator uJameson Timba usencome kakhulu umholi webandla owaziwayo uPaul Mwazha ngokwala isipho semali engange-300,000 edoleni leMelika evela kumlingani ka-Emmerson Mnangagwa wezenkohlakalo uWicknell Chivayo. USenator uTimba uye wathi umprofeti uMwazha wenze isenzo esihle kakhulu kanti njalo okumele kube yisifundo kuzizalwane zonke zaseZimbabwe ukuba kumele balwisane lenkohlakalo le ebizwa yilabo abafuqa udaba luka-2030. Ake simzweni ekhuluma. Fellow citizens, when a 107-year-old man of faith rejects a gift of nearly $300,000 from those named in the $3.2 billion corruption scandal, it is not just an act of faith, it is an act of courage. Paul Mwanza is reported to have rejected a gift from one of the persons named in this corruption scandal. Paul Mwanza has reminded our nation that integrity cannot be bought, that no amount of wealth can cleanse money stolen from the people. This decision stands as a moral indictment of those who profit from plunder while millions live in poverty. Zimbabwe does not need an extension of corruption to 2030. It needs an awakening of conscience and the defense of our constitution. Our constitution is our future. We must defend it. Izisebenzi zikahulumende zithi isicelo sotshintsho kuPSMAS zijonge ukuba zithundubeze amandla abo kwezokhetho, ukukhiphela izinto mgceke kanye lokuba bathole uncedo. Omunye osaziwayo kwezokuthengiselana uMnyaradzi Musiwa oye wahlanganyela emhlanganweni wePSMAS owenziwe izolo utshele umsakazo weCitizens Movement Radio ukuba isicelo sotshintsho lesi sijonge ukuba sicikelele phansi izisebenzi lezi ezifuna into zonke zenziwe mgceke ukuze basebenze kuhle. Ake sizweni uMasiyiwa ekhuluma. So yesterday I attended a special general meeting for Christmas, where one Dr. Nyadundu was chairing a meeting which was meant to adopt a new constitution for Christmas. Mind you, Dr. Nyadundu is the current interim manager who was appointed by the AGM on 30 November 2023 with the sole purpose of serving for only 1 year, but he kept renewing his terms by hook and crooks. He kept going on as the interim manager of PSMAS, and now he has taken a step further to repeal the constitution, to wholly repeal the constitution and come up with a new document that he calls the constitution, a document that is meant to protect him and his friends. So yesterday, Dr. Nyadundu was chairing a meeting of members, of subscribing members who were in attendance. He was choosing who should speak and who should not speak. He had planted his own members who were speaking his own language. So he managed to dribble through members and coerced them to adopt a document that is going to make sure that workers loses influence in the running of PSMAS, workers loses representation in the running of PSMAS. So out of 13 directors, only 3 will be coming from the workers' side. Workers have lost the electoral power through this constitution. If it is not challenged, there is dilution of accountability and access. He is also suggesting that from now onwards, only 200 members will be allowed to attend AGMs and make decisions on behalf of all the subscribing members of PSMAS. We need to challenge this. This is a scam that we have just witnessed. This needs to be stopped. We need to retain PSMAS. PSMAS was started by unions, and PSMAS should remain in the hands of workers. Omunye ozwakalisa ilizwi lakhe ekuvikeleni kwezembiwa kanye lemvelo uFarai Maguwu useveze imininingwano eyethusayo lapho athi amangcwaba ngaphezu kwe-10,000 azizalwane zaseZimbabwe asephanjanisiwe izizalwane zaseChina izwe lonke jikelele. Ephosela emakhasini akhe okuxhumana, umqondisi wale inhlanganiso eyaziwa ngokuthi Center for Natural Resources Governance uthi inkampani yamaChina eyaziwa ngokuthi Sabistar isigubhe amangcwaba kwele Buhera. Usole kakhulu ibandla leZANU-PF ngokucikelela phansi ubuntu kanye lenhlonipho yezakhamizi ngokuvumela izizalwane zaseChina ukuba zenze intando yabo izwe lonke jikelele. Ake sizwe okuningi kuvela kuye. Yeah, the issue of desecration of graves, it's a very worrying phenomena that has been growing ever since Zimbabwe's leaders discovered mining as a source of personal enrichment. In Marange alone, one company exhumed more than 2,100 graves within a space of about 4 years to pave way for diamond mining. It's not just the only the Chinese, but the Chinese, I think they're the biggest culprits because they've completely no respect for the culture of the Zimbabwean people. And the 2,100 graves I'm talking about exclude graves which completely disappeared, where the Chinese, they dug up the human remains together with the diamond ore, and they took them to the plant and they crushed them. And those remains have been lost forever. Local traditional leaders sometimes have to take some soil, to be symbolic of the destroyed grave and remains, and make a mock grave just to try to appease the spirit of the dead. But this is a challenge we are seeing on the rise throughout the country. Wherever the Chinese are mining, if they come across a cemetery, they dig it up. Sometimes people, it's leaving families divided. Sometimes they pay some gullible family members who agree to the exhumation against the will of the others. So those who are greedy, they take up the money and they allow this desecration of graves to take place. But I wonder, when you look at the geology of Zimbabwe, that almost every square mile has got a mineral there. If government makes it so easy for the miners to dig up graves whenever they come across them, I really think it's a national disaster of monumental proportions. We can't be a country that is seeking profits at the expense of our cultural values. Every nation that is great in the world is a nation that has got some values. And I think we need to respect the dead. That is a value in our culture. Lo oleminyaka engama-92 ngumongameli waseCameroon obusa ngodlakela uPaul Biya umenyezelwe njalo ukuba ngumongameli omusha okhethiweyo kumhlubulo wezwekazi lase-Afrika entshonalanga. Owebandla eliphikisayo bekhankasela ukuba ngumongameli u-Issa Tchiroma Bakary uyalusola lolu khetho lapho athi lwebiwe lolu khetho. Inhlanganiso zezindaba kumhlaba wonke jikelele zibike ukuba kudutshulwe abantu ababili bedutshulwa ngabomthetho izolo ngemva kombhikisho lapho sokumenyezelwe imphumela yokhetho. Ke sibuyele kudaba lwethu oluhamba phambili. Siye saxoxisana lezakhamizi ukuze sizwe imbono yabo mayelana ngokuhlasela ngokushisa lokhu okwenzakale izolo eHarare. Ake sizweni. The junta regime is on panic mode, and this is not new. Their political tactics to intimidating fellow citizens demanding good governance, rule of law anchored on constitutionalism and integrity. The message is now clear as Zimbabwean citizens across all political divides are converging, and the message is rock solid. We now need a citizen-centered government by the people, for the people, and with the people, built on citizenocracy, a God-fearing centered government. The terrorist organization running the country is going, and it will go by and through the people's power and voices and action. We fear Fokolo, Zimbabwean fears Fokolo. We are marching forward till citizens' total victory. While the state security has been deployed to the venues to block the press conferences, we want to make it categorically clear and known that our voices won't be silenced in calling and demanding for constitutionalism. The 2030 agenda is nonsensical and ZANU-PF is going. Mnangagwa is going, corruption is going. All these thugs destroying our country need to be arrested. As young people, we have a framework to usher out the junta government. We won't tolerate our country to be eroded by these Zviganandas. The kicks of a dying horse are not new. Every regime not representing the people's will has done the same. And what happened in Madagascar is definitely and will happen in Zimbabwe. The wheels of change are now rolling fast. ZANU-PF must go. The message is simple, clear and loud. Citizens' voices matter. Vana veZimbabwe, toda kuti tionesane zviri kuitika kuZimbabwe. Zviri kuitika kuZimbabwe zvinhu zvinoshoresa ende zvinhu zvinonyadzisa zvikuru. Tikatarisawo mune dzimwe nyika zvavanoita zvinhu zvavo kana nevagari vavo, kana tine maopposition vanovapikisa, vanoita zvinhu zvakanaka, vanowirirana. Kana vange vaelectwa mupinda muparliament, vanoita chinhu chimwe chete chokuti takuenda kunoshandira vana venyika yavo yakavasarudza. But muZimbabwe, zviri kuitwa muZimbabwe hazvienderane nemutemo wenyika yedu. Zviri kuitwa muZimbabwe zviri kuitwa zvido zvemunhu, zvido zvavaMnangagwa ndo zviri kuiswa mberi nemaMPs edu atakasarudza. Ndo dambudziko ratiinaro, kuti zvido zvevagari vemuZimbabwe hazvisi kuremekedzwa nemaMPs edu, hazvisi kuremekedzwa nebato reZANU PF. Vakufocusa nokuita zvido zvavaMnangagwa, zvido zvembavha dziri kuuraya nyika yeZimbabwe, zvido zvevanhu vari kuba upfumi hwenyika, zvido zvevanhu vari kuondonga upfumi hwenyika, vari kuita kuti vana vemuZimbabwe vaende kune dzimwe nyika. Ndofunga makazvionera kuti almost about 42 bodies, vana vakafira pasame spot nekuda kweaccident yakaitika kuLouis Richard. Inyaya yekuti vana veZimbabwe tiri kushupika tichienda mune dzimwe nyika dzevamwe kuti tinotsvagawo chokudya, tinotsvagawo chokuraramisa munhu, kuti vana vaende kuzvikoro, vana vaendewo kune dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana. But dambudziko rehurumende yedu, havaconsider chinhu ichocho kuti maZimbabweans we are scattered all over the world nemhaka yeutongi hweZANU PF. Iko zvino izvi, just imagine kuti vakanopisa event yaida kuitwa press conference nana vaBiti nana vaSikhala, vakanoipisa that event iyoyo. Then after that, police vari kuinvestigata, but polisi yakutora futi danho rokublocka a new venue yadzinotoda kuita press conference kuMount Pleasant. Wakublocka futi. Why makublocka? Kana muri mapurisa, muri kublockera for what reason, instead to deal with the situation yekuti ndiani apisa building? Now we are dealing with a new issue yekuti why makuenda pa a new venue. Saka let block it. And the police, that's not the duty of police to block munhu anenge aida kuita press conference yake. Hazvisi pamutemo zvichiitwa nemapurisa emuZimbabwe. Saka tiri kuda kuzama kuti vana muZimbabwe, yakwana nguva yekuti simuke, tiratidzire kunyika dzose kuti nyaya iri kutaurwa neZANU PF yekuchinja constitution hatizi kufara nayo. Inyaya yekuti vana vemuZimbabwe tikasimuka takabatana, kuBulawayo tikasimuka takabatana, kuMasvingo tikasimuka takabatana, kwaMutare tikasimuka takabatana, tinoita chinhu chimwe chete kusanganisa neHarare yacho. Tinoita chinhu chimwe chete, tirambe zviri kutaurwa neZANU PF kuti vanoda kuchinja constitution wemuZimbabwe. Tinozviziva kuti ZANU PF inotonga kubva kumajaji, inotonga kwese uko inotonga. Ende issue yacho ikatienda kukoti, hatina zvatinokwanisa kuita nokuti macourts edu akagara akacapturwa neZANU PF. Saka vana veZimbabwe, isisu ndisu tine mhinduro yevana vemuZimbabwe, ndisu tine mhinduro yeconstitution yedu, ndisu tine kodzero yekudefenda constitution yedu. Tikatadza kudefenda constitution yedu, ZANU PF ichangoramba ichiruta, ichangoramba tichingoshaya mamedication, mahospitals, ichangoramba tichishaya zvipatara zvedu, zvichingoita crisis after crisis, crisis after crisis. So vana veZimbabwe, here's the time. It's a high time now in Zimbabwe. Let's stand up in numbers to demonstrate against this agenda of ZANU PF for 2030, so that tikabatana, vana vemuZimbabwe, tinokunda. Asi tikatadza kubatana, hatikunde. Nyika yedu inoitwa mamvemve takatarisa. Ke sikhangele kwezemidlalo. Inhlanganiso yeZimbabwe Football Association sithe inxusa bonke abengenelisa ukuthatha isikhundla somqeqeshi kuqembu labobaba elesizwe lenguqu. Umbiko okhishwe inhlanganiso yeZIFA bathi badinga umuntu ongenelisa ukuqeqesha kanti njalo umuntu ozwisisa umdlalo. Iqembu lama-Warriors lisele lingelaye umqeqeshi ngemva kokuxotshwa kwesizalwane saseGerman uMichael Nees kuviki ephelileyo. Ukuziphetha lezi indaba kumsakazo we-Citizens Movement Radio, nanze bezihamba phambili. Kube yibusuku obude kwele Harare lapho ibandla leZanu PF likhethe ukuhlasela ngokushisa kubandla eliphikisayo. Ibandla eliphikisayo, abalwela inkululeko kanye labasebenza emphakathini bathi kayihlomi ihlasele kuMnangagwa lapho sebezimisele ukuvimba udaba luka-2030. Umongameli uChamisa ukhuthaza intsha ukuba kayilingise intsha yaseMorocco. Siziphetha lapha lezi indaba.